Takulandirani. Yafikanso nthawi ija timakupasirani za nyengo. Kunazizira lero mmawa m'madera ambiri a dziko lathu lino, monga kunyika ndi mlingo okwana 8, kulinthipe kudedza ndi mlingo okwana 9, kuchitedze kulilongwe ndi mlingo okwana 10, kunaziziranso kwa vumbwe ndi mlingo okwana 11. Nyengo ya mitambo yapatalipatali ikuyembekezereka kupitirira m'madera ambiri a dziko lathu lino. Tikuyembekezeranso nyengo yozizira komanso yachifunga usiku uno ndi mawamawa. Mawa masana tikuyembekezera nyengo yofunda komanso ya mphepo yomwe zaomba nthawi zina. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zomwe zikuchokera kumwera chakumvuma kumatipeza mdziko lathu lino, zomwe zili zachinyontho, kotero kuti usiku uno nyengo ya mitambo ikuyembekezereka kupitirira madera ambiri a dziko lathu lino, komanso tikuyembekezera nyengo yozizira. Usiku uno ndi mawamawa tikuyembekezera nyengo yozizira madera ambiri a dziko lathu lino, monga kumzuzu ndi kumzimba ndi mlingo okwana 12, kulilongwe ndi kudedza ndi mlingo okwana 13, kuzaziziranso kunsanje ndi kwangabu ndi mlingo okwana 20. Mawamawa tikuyembekezera nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a dziko lathu lino, komanso nyengo yozizira ndi yachifunga. Kuzatentha mawa masana madera ambiri a dziko lathu lino, monga kunsanje ndi mlingo okwana 30, kunkhatabe ndi kulikoma ndi mlingo okwana 26, kuzafundirapo kumchinji ndi ukasungu ndi mlingo okwana 25. Mawa masana tikuyembekezera nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a dziko lathu lino, komanso mvula ya mawawa yomwe izagwa m'madera ena a chigawo chakumwera komanso pakati. Tikuyembekezanso mphepo yomwe izaomba m'madera ena. Mkucha tikuyembekezera nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a dziko lathu lino, komanso usiku kuzazizira madera ena a dziko lathu lino, monga kulinthipe ndi mlingo okwana 12, kumbulumbuzi 13, kubangula ndi mlingo okwana 18. Za nyengo ndi zomwezi. Munali ndine Salome.